Tunia pizza ho. Hung e, hung e, hung e. Pentui ahilouleh thu le la ana kisei ho, anikho le jong boina ima ana umpon, chuteng le ngailut umtah gamkonte jong boina ima thangvahna kahin pen ahi. Tuni nikho program kigong ho, iti sei ding ham. Lungdon suhgenthei te, michonse te jong. Suhgenthei te, michonse te, chaga. Te genthei te, chaga. Te genthei. Pakai le Pathen. Sang Pathen nahi jeh in. Chate ka le ham na ngai jing e. Chate ka le ham na ngai. Thudih a thilpha bol. Thudih a thilpha bol. Thudih a thilpha bol. Thudih a thilpha bol anung sum ngai pon. Hiche hi milen le mineo hetsah in. Ka insung phattheiboh kachan a chate ho vailhah thei dinga Pathen in nikho pha eimusah jal uvin avel in Pa kahin thangvah kit in ahi. Tuni nikho a gamkonte lang, chule conduct a eipanpi pa hin lang, pastor pa jong le amaho jong, hitobang kimkona hin hahpeh jal un amaho jal a Pa Pathen. Tuni kin hi kigotna banga kigodoh lou ahi. Ipi jeh a kigodoh lou ham tile, kijamatna, kan hoi khat a koi ji hin, Thangkan langa um kan sung mite hin, Malhang langa um ahi, Kangpokpi a, Taphou a, hoilang langa um ho hi, dei bangin kijamat man tapoi. Chujeh chun kigotna hi idei bang tah u nahithei poi. Hichea chungchon a chun, phat kitep masa lai chun, igamsung uva hin bandh aum khatan. Shutdown aumin. Shutdown in hoitah a eihomto chet jeh uva chu, aphat hi akikhin chon ahile. Hiche akikhin chon pa hi, u le nao tamtah in ahin jui jou lou ahitai. Hijeh hin mi ahung dinga katahsan tamtah ahung thei talou ahin. Tun, ka u alen pen pa chate lah a neo pen Reverend Lunkholal jong hi, ama hi Lamka langa um ahin. Ikikah lou a lampi a-on thei talou jeh a ama hung lha ding ahi. Nga chu, Kenyang jong chu kan pi u hi in. Chule ajon kapan seiyin, Upa Neo in mun a umlou ahin, aman jong gelkhohna jal chun thil khat kan bol in. So, lamkamna chu hin choi u intin, hoiya pen ti umlou in, insung mi sese na kigotna ho chu, hin choi uvin lang tu hin, hin kigel chun kipah inte. Kei ahile, Bepa khutna hung um ding ahi jeh in, keima phat. Numei lang jong kan bol jom diu ahin, amasapen in anu Len, Nu Kimlhing, hung dindohpi uvin lang, abanin anu, Nu Neiting, ama jong hung dindohpi peipei uvin tin, abanin Nu Neiting. Nu Neiting, abanin mi u nu, Nu Nengboi. Insung mite in thilpeh neocha ka u nu hi hung lahpeh diuvin kahin temin. Abana kigotpi diuvin, vaihompu, pu conductor, ama jong thilpeh neocha kapeh nom uvin, hiche hung lahpeh uvin lang. Abana kigotpi diuvin, Utol Haosapu, Pu Seithang jong hung dinpi uvin tin. Chule jan hi nikho ngai jin, najipa sanga jong, natehpi, natehpu toh nakilungkhat ding kadeipeh in, tengle in ijineina thil le lo, thil ken ho hi thupi sah louvin, athupi pen chu Pathen thu lhingsetna nakoulutna, insunga missionary natong nagahi ding pa hi athupi pen ahi. Thil le lo sangin jong aloupi jo e. Mi insung nahet khah lou beh insunga nagachen ding ahitah jeh a chu, insung chu amasa chu iti ana kivaihom a, iti inchen ana sem u ham ti pa hi nangin jong nagel ding. Chusanga hoijo cheh a insung hi kasemdoh ding ahi ti hi lungput nanei ding kadeijin. Chutengle In hingvong pa, la in neipu pa Tongpoi hin, insung mite hin, chule Chongneo, alhunna te hin, chule gamkon te hin, tuni hi kavet le, het lou ngan chen tin hi. Ajeh chu Pa Thangboi chun seitan, tuni chu sports ho, achung lang noi lang hi kakhan gam e hin, chule khomi te ho, sports te, kajana salam kanpe e. Tuni hi chu kin ahin, sei ding jong chu het ding atam pon, kipa um e ti chu sei ding um pon. Khat ni ni jong chu, nu Neichong in khosung a hin in lutna chu ana bol in, tuni Pa Thangboi in bol kit le, kipa um in khosung a hi. Chi custom ho jui thei a i um pau hi kipa, kakithangat pin, kakipa pin. Ajeh chu, eimi te hi, langkhat a chu custom nei te hi jeh uva chu, ibol ding a long chu kibol thei hi, kagel le, pha kasan, kipa pi um in, langkhat chun, kila pi. Chule achaina in, Pa Thangboi jong neocha kin, ama jong kapachan, eiti vanga hin, khosunga man thei tah hin, kalung kangailun, kalungset, advisor jong eipanpi uvin, aman asei ma banga chu khosunga hi acheng masa loi hin na. Ama hi kakineppi lheh in, kei jong kakisonpi in, chule VA sunga jong aman abol thei chan, jo thei chan, dan hin nang ipi lam tong, ama hin ei guide na hin, ama jong hin kakipana achunga sangin, ama jong VA side in, hoilai kapu. Thomcha hin, thanpi mai diu hin tin jong le. Kaphai tin, kakipah in kei jong, tin thei lou sasa, sei thei lou sasa, kasam pen kahin, chu jong kibol behseh pon na, jong le. Kalou thei lou a chu, Vice Chairman kahi na chu tha, kahung kipoh le hin. Bo, tia, piam tui jep phalou pa, tui a kile lut chu tabang jep thei lou. Jep kon ahi a, alhunna ten jong lungset in, ngailutna in, abol khel, atoh khel um jong. Hitin nabol ding, hitin nasei ding tan. Hiche insunga kona nangho kipedoh ahitah jeh chun, nangho cha, nangho nao ahi tan, nangho nakihil phat diu ahitan. Mihem chu achingsa a peng a um pon. Chule a insung ahin dalhah a, nangho nahin vel phat uva chu, nangho in phatecha nana kisin diuvin jong kahin temin chule, Chongneo in jong insung nadalhah na hi, tila napenna, nachenna, na insung mi hijongle tua phungchom nachan ahitan. Na insung, na nungsang te minsetna ding le phatmona ding boldoh louva, na insung mite pachanna ding, amau chanu hi ichan geiya pha tam tia, kipana aneina diuvin jong nanung nama phaten, chutu numei kon khat in anung le ama asutu in gal asu dihna hi, hiche ho chu louva, nang jong nanung nama ho, inko nei khalou ho chu tahi, kingailutna, khaogui jong ma dai tan tia chu, keiman tampi sei jong kanei poi. chamlou in na sol e. Ken na hin alu e tuni hin, Pathen le houbung mi lungdei lam hung chang ding lhahna lam ka lhau ve. Hamjang phan insung nom sem dingin. Vaikhon le vailhun in Pakai in na veng hen. Ken na hin alu e tuni hin, Pathen le houbung mi lungdei lam hung chang ding lhahna lam ka lhau ve. Hamjang phan insung nom sem dingin. Hamjang phan insung nom sem dingin. Jesu Christa minin ka ngailutna salam kan pe e. Sunga dinga jong chanu deitah ahi toh kilhona, hiche keng neina, ji neina anei ahi toh kilhona chu, tunia jong hi insung mite in ngailutna jal a Pathen a kona availhunna hihen lang, chuteng le alutna insung mite a dinga minu lolhing, chuteng le ngailutna te ho achana minu lolhing tah le seiphat um tah, Pathen vangbohna chang chanu ahi theina dinga chu tia lunggel phatah hin nei a, chu insung mite in maicham kin gon te ho ahin bol jeh in jong insung mite jal in Pathen i thangvah u. Eijol un kacham lou un eilhunsah tauve. Pathen in athutheng isimdoh nau ibonchauva dingin athuneipan phatthei boh peh u hen lang. Ihin simdoh nau solchah te a kona hi ihetsa ma bang u hijeng jongle, amin chu ahile Lydia numeinu thusim a kona hi neocha khat ichanu u, inaonu u Chongneo hi katilkhou nom in ahi. Lydia eiho in jong, eimite in jong, chanu mi tamtah in amin poh isah khum u aumin ahi. Ahinla Lydia hi phatecha a, ama chanchin ti ding ham athusim hi ivetna ahi ahile, meaning neitah khat ahi. Chuteng le vetton theitah numei khat hinkho mang ahi ti pa hi iseidoh nom uvin ahi. Achomlam tah a sei dingin, Lydia kitinu hi Thyatira khopi muna chun, ama hi sumkolvei mi ahin, hiche asumkolvei dan chu ipi ham iti ahile, ponsan dupjoh numei khat ahi, ti hi mama in ahi. Pathen nahetchet poupou va, Pathen anga kipelutna le Pathen anga taojing minu nahi a ahile, hiche chu Pathen in namaban nahin semjang peh in tin, na insung mite a dinga jong lunglhai vetton theitah minu nahung hi ding ahi, ti chu kaseipeh nom in ahi. Chuteng le athumna le achaina pen a dingin hin sei jing kate. Lydia a kona athumna le achaina dinga nakimelchih dinga kadeisah chu ahile, insunga minu jui theitah nahi ding hi kahin deisah in ahi. Hiche chu koiya kona mudoh thei ham iti a ahile, Lydia thusim a kona jong akimudoh thei jin ahi. Injo a ihin simdoh nauva chun Lydia chu itobang mi ham iti a ahile, mi Pathen hou mi ana kitin ahi. Hiche chu ahi ahile milim semthu Pathen ho anga ana bohkhuh numei khat ana hi in ahi. Ahinla Paul thusei a kona Pathen kicheh tah a ahin hetna a kona chun, Baptize ahin bol chu, hoilai a kimu thei ham, Pakai lhacha khat hina a, Pakai mina, keima in jong phatthei kahin bohna thucheng, kamcheng kahin lhadoh in ahi. Tun, keiman, chanu Chongneo ahin, ama jong hiche langa hin hung dingdoh intin, hung ding intin, ani ni lhona taona kahin neipeh ding ahi. Hiche taona inei sung uva hin tuni a hung kikhom mipi ho jong Pakai jana a ading thei chan ana ding soh kei u hitin. Hichu ngin, chute chanu ahin, chapa ahin, amate ni a dinga jong taona ina neipeh ding uvin Pakai minin kahin temin ahi e. Keiman khut theng achung lhoma in taona hin nei jing kate, tao ite. Ngailut umtah, Christa a dei umtah, chanu Chongneo ahin, chuteng le a inneipu ahin. Pakaiyin nani lhona phatthei naboh jing jeng hen lang, naching jing jeng lhon hen. Pakaiyin nachung lhona amai vahsal vah jing jeng hen. Chule nang teni a dingin alungsetna nachung lhona khovah bangin salvah jing jeng hen. Pakaiyin nachungchang lhon hin ve jing jeng hen lang. Hiti chun namapui jing jeng lhon hen. Pakai ban thahatna a chun natuhdet jing jeng lhon hen lang. Nalhunna, chuteng le napha nachana Pakai, nachung lhona nachansah jing jeng lhon hen. Thangvah dinga lom, vahchoi dinga lom, eingailu jing uva hing jing vana um kapa Pathen. Tuni nikho a hin Pakai Pathen, thangvahna le choiatna jabol hiche lai insunga kona chanu deium tah, it um tah Pakai Chongneo jong anu oi sunga kona Pakai nangma lhagao um, Pakai akeng nei nung hi jeng jongle tuni in hiti chun hiche laiya insung mite in achanu u Pakai insung mite a kona chanu a dinga tohdoh thei a um jeh in Hallelujah tin namin theng sangtah in kahin thangvah in ahi. Pakai Pathen nangma in chanu Chongneo jong He Pa, nacha khat hina a, India thusim a kona He Pa kichin dinga, Pakai khat in mi, koi te ho kahin sei te ho hi. O ka Pathen, athu in thip jeng ta jongle nangman alung sunga boh jing jeng a. Achina chana, apha chana, chana, nangman. He Pa, Lydia banga, mi nunnem tah in ko abana, chuteng le, nangma jabolna pe jing jeng, chuteng le, nangma he jing jeng a, tao jing mi ahi banga, hiche ka sopinu jong Pakai. Hitabanga chu tao jing minu ahi, minu lolhinna sopinu ti a jong na ala ka tao jing ahi. Chuteng le Pakai Pathen, amajonna insung mite a dinga jong, lungmonna le monna pha pha hin polut tu, chanu, mounu ahi theina dingin jong na phatthei kahin thum kit ahi. Pakai, a inneipu dinga kilhen, Pakai, sopipa jong, hiche lai maicham hung dingdoh in, O ka Pathen, ani lhona ka khut thenga kahin lhan ahi. Inchen khosen ahin sah lhon, sem lhonna dinga jong, Pakai Pathen, nangma in angaichat dungjui cheh in, sum le pai hijeng jongle nangma in hin sa in lang, chuteng le cha le nao te ho jong Pakai, nangma in hing thei dinga nahin sah dingin phatthei bohna kahin thumpi kit in ahi. Chuteng le Pakai, atahsa lhon chunga jong dammona jat chom chom um ahi. Hiche ho jouse jong nangma chih in Pakai, hinkho sotna pi in lang, Pakai tabanga chu adam sung lhona nangma ngailutna jal a Pakai, hiche Christa ngailutna jal a chun ama teni kikah lhona jong nangma hung ding jing jeng a, Hiche ngailutna a chun kankhom jing jeng dingin tia na anga kataovi ahi. Satan Diabol thilbol theina akikah lhon ho jouse a kona nangma insung khen lhon a, nangma avengbittu a nangma hung pang jing jeng dingin tia na anga kataovi ahi. Pakai, hiti chun Christian insung dihtah le vetton thei tah in kho ahin man lhon a, ahin sahdoh thei lhon na dingin jong na vangbohna buhhingset kahin thumpi kit e. Pakai Pathen, hiti chun, hepa, minu lolhing, mipa lolhing ahung hi lhon a, kho le veng ahin, chuteng le insung mite jenga dinga jong vetton thei tah le tilkhou thei tah a, hinkho ahin mandoh thei lhon dingin jong na phattheibohna kahin thumpi e. Pakai, tuni in jong hitabang a chun insung mite, sahoi maicham te ho ahin koi uve. Chuteng le Pakai, dangka in jong maicham ahin sem uve. Chule ahung kikhom mipite ho a kona jong, chanu chapa a dinga jong, bang le ham achan thei lhon na dingin tin deisahna jal in, anei kham kham u na maicham sunga Pakai tohdohna ahin nei uvin ahi. Hiche ahung kitohdoh ho jouse Pakai, na khut tenga kahin lhan e. Kapu Abraham te ho, Isaac te ho in na anga pumgo thilto te ho ahilouva kilhaina maicham te ho ahin sem teng ule, hiche maicham ho chu Pakai na anga ginnamtui banga na anga hung. Tunin jong Pakai hiche maicham chanu chapa dinga hung kisem jong hi, O ka Pathen, nangma dingin ginnamtui bangin hung lhung hen lang. Chuteng le tunia ahung kikhom mipi ho ahin, chuteng le na lhacha khat hina a kataona te ho bang le ham kahin thumpi na te ho subulhit tua hung pan theina dingin tin na khut tenga hin lhan in, hatchungnung ka Pakai deitah Nazareth Jesu Christa mina katao ahi. Tunin a program a pang jou hijongle, jan hi nikho a pat a ana kisaboi a, club ho ahin, chule khotol haosapu, chule atohkhompi ho ahin, chule khosung houbung sunga deacon ho, nangho jouse, jaovin insung miten ho jouse, jal in nangho jouse chunga kipa thu kahin seiyun ahi. Chule tunia meisa tuisa la hung kimangcha lhacha ho, program uva ahina bangin ahiloule dei bangin jao hijongle, atoh diuva, agimna diuva lom ho a agim uvin, amaho jong, amaho chunga jong kipa thu iphong uvin ahi. Tuni hin bepa hina dol chu, ju in kanunga tou kapu insung mipa in ahin seitan, ken tampi hiche chu kasei talou ding ahin, hesoh kei diu jong katahsan in. Ahin tunia hi isopinu, inaonu kin kabolnauva hi jo khamkham a kahin bol u ahin, jo bolkhel ho ahiloule alhinglam jongle tunia hung gamkonte in neihetthem diuvin jong avela kahung taonau ahin tin, tuni hin ngailutna jal in insung mite in ankong kagong uvin, hichea ankong hi hilai a hin, tua kadinna mun a hin minister pa ahin, chule khotol haosa ho ahin, chule tunia vaihompa Kondangpu in, hilai neitoudanpi diu nangho neh ding hilai a kahin gon diu ahin, chule tunia adin tuni Pathen lhachapu ahin, houbung lamkaipu ahin, chule tohkhompi, chule ikhosunga ajola haosa ho ahin, chule insung mite bonchauvin hung kikhom mipite jouse khat in salam kibol jou pon hijong, ken jongle mipi bonchauvin avelin salam kahin bol uve. Kakipah lheh jeng uvin, inneipa ahin, insung miten, nupaten neingailu uvin, tunin hiche naote ni akin athu amani thu in seiuva kipat in neingailu uvin, neingailut u vetsahnan, nahon neithulah dungjui uvin, keiho jong kahung chon uvin, tunin jong Kipa thilpeh jong neipeuvin, adeh in lhacha pon jong tamtah eiseipeh uvin, phatthei eibohpeh jiu jong insung mite ahin, chule lhacha pu chunga jong avel in kipa thu kahin phong.